Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Tin Deic Douh 19 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 29 yiemc. Tin Deic Douh 19 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Wuov deix i dauh mienh mbuox Lotv, Yiem naaiv corc maaih haaix dauh meih nyei mienh fai? Maiv gunv dorn fai sieqv, sieqv-laangh fai yiem naaiv zingh meih nyei haaix dauh mienh, meih oix zuqc dorh ninh mbuo biaux cuotv. Yie mbuo oix mietc So^ndom Zingh weic zuqc Ziouv haiz gox naaiv norm zingh nyei waac camv haic aqv. Ninh ziouc paaiv yie mbuo daaih mietc. Lotv ziouc cuotv mingh mbuox gorngv ziangh ninh nyei sieqv wuov deix sieqv-laangh, Gaanv siepv deix biaux. Ziouv oix mietc naaiv norm zingh haic aqv. Mv baac ninh nyei laangh mbuo laaic ninh gorngv jatv a'nziaauc hnangv. Da'nyeic ndorm lungh njang fin-mienh beqv Lotv. Ninh mbuo gorngv, Gaanv siepv deix maah! Dorh jienv meih nyei auv aengx caux meih yiem naaiv nyei i dauh sieqv biaux nqoi. Maiv zeiz aeqv, naaiv norm zingh zuqc dingc zuiz zuqc mietc. Meih mbuo yaac caux jienv zuqc daic aqv. Lotv corc samh-samh soqv-soqv nyei. Wuov deix i dauh mienh ziouc zorqv Lotv mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei i dauh sieqv nyei buoc ken jienv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh, weic zuqc Ziouv korv-lienh ninh. Biaux cuotv ziqc zingh mingh, maaih dauh wuov deix fin-mienh gorngv, Gaanv biaux maah! Maiv dungx huin mangc nqa'haav, liemh maiv dungx dingh naaiv ndau-baengh nyei haaix norm dorngx, nqongh biaux mingh wuov jiex mbong. Maiv zeiz aeqv, oix zuqc daic aqv. Mv baac Lotv dau, Domh Gorx aah! Tov maiv dungx hnangv naaic. Ziux meih buatc yie, meih nyei bou, zoux duqv horpc meih nyei hnyouv, meih yaac zoux longx bun yie njoux cuotv yie nyei maengc. Yie maiv haih biaux maiv taux mbong. Nziex yie biaux maiv ndutv naaiv deix domh zeqc naanc, yie ziouc daic aqv. Mangc maah! Wuov ndau maaih norm mungv faix nyei, faatv nyei, haih tiux duqv taux nyei. Tov bun yie biaux mingh wuov, benx yietc norm fiuv-mungv hnangv maiv zeiz? Hnangv naaic ziouc duqv yie nyei maengc cuotv. Fin-mienh gorngv mbuox Lotv, Meih tov nyei yie nqoi nzuih, yie ziouc maiv mietc meih gorngv wuov norm mungv. Gaanv tiux jienv mingh wuov aqv. Meih mingh maiv gaengh taux wuov norm dorngx, yie maiv haih njiec buoz zoux haaix nyungc. Weic naaiv mienh ziouc cuotv naaiv norm zingh nyei mbuox heuc So^aa. Lotv mingh taux So^aa Zingh wuov zanc mba'hnoi cuotv daaih aqv. Ziouv liemh zeih bun zieqc jienv douz nyei hungh yiem gu'nguaaic lungh njiec So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, buov mietc nzengc wuov norm horngc zaangc nyei zingh, liemh mienh liemh ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc ziouc benx norm nzauh dongc mi'aqv. Da'nyeic ndorm nziouv nyei Apc^laa^ham mingh taux, dongh ninh souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov norm dorngx mangc njiec. Ninh buatc So^ndom caux Go^mo^laa caux wuov norm horngc cuotv douh-siouh don cutv-cutv nyei faaux hnangv buov domh douz-nzauc nor. Hnangv naaic, Tin-Hungh mietc wuov norm horngc zaangc nyei zingh, liemh Lotv yiem nyei zingh wuov zanc, ninh jangx zuqc Apc^laa^ham cingx daaih dorh Lotv biaux cuotv maiv zuqc daix. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, Lotv nyei auv weic baamh gen huin nqaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, baamh gen zoux bun mbuo nyei m'zing mueic jieqv. Da'nyeic ginc, baamh gen zoux bun mbuo nyei m'normh hloz maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'faam ginc, baamh gen zoux bun mbuo mingh dorngc jauv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh da'yietv ginc ndaangc, baamh gen zoux bun mbuo nyei m'zing mueic jieqv. Mbuo doqc naaiv douc Ging-Sou jiex daaih, se fin-mienh dorh Lotv caux ninh nyei auv biaux cuotv So^ndom Zingh. Ging-Sou nuqv bun mbuo hiuv duqv gorngv, So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh se benx njien-youh nauz ngitc nyei dorngx, bun mienh hungh heic nyei yiem naaic zoux zuiz. Se gorngv ngorc oix zoux zuiz nyei mienh, za'gengh oix yiem So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh. Se gorngv mbuo aengx mangc nzuonx yiem Tin Deic Douh 13 zaang, gorngv taux Lotv caux ninh nyei baeqv Apc^laam bun nqoi deic-bung. Weic zuqc Lotv caux Apc^laam maaih saeng-kuv camv haic, maiv maaih dorngx bungx, zoux bun Lotv caux Apc^laam nyei mangc saeng-kuv nyei mienh maaih da'hauv nzaeng jaax. Weic naaiv Apc^laam caux Lotv cingx zuqc bun nqoi. Dongh bun nqoi nyei ziangh hoc, Apc^laam mbuox Lotv, Se gorngv meih mingh zaaix bung, yie ziouc mingh mbiaauc bung. Se gorngv meih mingh mbiaauc bung, yie ziouc mingh zaaix bung. Apc^laam hnamv ninh nyei fun, Lotv, bun ninh nyei fun duqv leiz ginv ndaangc, maiv gunv Lotv benx ninh nyei fun hnangv. Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv, Lotv ziouc cau hmien samx mangc, buatc Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh, cuotv So^aa Zingh wuov bung, maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv yiem I^yipv Deic-Bung wuov nor. Wuov zanc Ziouv maiv gaengh mietc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Ndaaih-Horngc nyei ndau-baengh, yietc zungv benx ninh nyei buonc, ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Ninh mbuo 200 fun ziouc bun nqoi doic mi'aqv. Naaiv bun mbuo buatc taux So^ndom Zingh se yietc norm dorngx longx nyei deic-bung, baengh caux ndau-touv longx nyei deic-bung. Liuz Ziouv Tin-Hungh bun fin-mienh njiec daaih mbuox Lotv oix zuqc biaux cuotv koix So^ndom Zingh, weic zuqc So^ndom Zingh zoux zuiz hlo haic. Tin-Hungh oix mietc So^ndom Zingh. Heuc Lotv caux jienv ninh nyei auv gaanv siepv-siepv nyei biaux cuotv koix So^ndom Zingh, hungx jienv wuov jiex zorng mingh, heuc maiv dungx huin nqaang mangc, maiv dungx dingh. Mingh gau, Lotv nyei auv huin nqaang mangc So^ndom Zingh. Liuz yiem Tin Deic Douh 19 zaang 26 wuov yiemc gorngv bun mbuo hiuv, Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc ziouc benx norm nzauh dongc mi'aqv. Hnamv daaih, Lotv nyei auv haiz korv-fiqv dongh ninh guangc jienv nyei nyungc-nyungc, guangc jienv dongh So^ndom Zingh njien-youh nauc ngitc nyei dorngx, yaac benx ndau-touv longx nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv maaih yietc nyungc longx haic njaaux taux mbuo ih jaax hnoi, bun mbuo buatc taux ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen seix zaangc, yaac maaih ziex nyungc njien-youh, ziex nyungc haih yuoqc, haih nduov mbuo nyei m'zing mangc dorngc, zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh. Nqaengc jiex se yiem buangh liouh nyei jauv caux zinh nyaanh mengh dauh mengh hoc. Se gorngv m'zing buatc liuz, mbuo ziouc la'kuqv Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac. M'zing buatc liuz, mbuo ziouc la'kuqv mbuo se sienx Ziouv nyei mienh, ziouc maiv gunv jienv ganh aqv, ziouc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Se gorngv Lotv nyei auv weic ninh huin nqaang, ninh nyei m'zing mangc nzuonx So^ndom Zingh, ziouc liemh zeih zuqc daic, ziangh dauh benx nzauh dongc. Ih jaax hnoi, se gorngv mbuo maiv gunv jienv mbuo nyei m'zing, maiv gunv jienv dongh mbuo mangc nyei jauv nor, setv mueiz mbuo yaac zuqc hnangv Lotv nyei auv nor, mbuo zuqc mietc, zuqc yietc liuz nyei siouc kouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim, hnangv yiem Nzung Nangv Sou 63 wuov diuh nzung gorngv, Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih. Ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc. Ih jaax hnoi, se gorngv mbuo nyei m'zing buatc, mbuo maiv gunv nor, se benx da'yietv mbiec bun mbuo zoux zuiz. Weic naaiv mbuo za'gengh oix zuqc faix fim dongh mbuo nyei m'zing mangc nyei. Se gorngv mbuo maiv faix fim mbuo mangc nyei, mbuo maiv gunv dongh mbuo buatc nyei, mbuo ziouc haih hnangv Lotv nyei auv, weic naaiv baamh gen huin nqaang Ziouv. Da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se naaiv baamh gen nyei njien-youh haih zoux bun mbuo nyei m'normh ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Lotv caux ninh nyei auv caux ninh nyei i dauh sieqv haaix ndorqc fin-mienh gorngv nyei waac. Fin-mienh gorngv, Tin-Hungh buatc So^ndom Zingh laih hlopv, Tin-Hungh buatc So^ndom Zingh zoux zuiz, Tin-Hungh buatc So^ndom Zingh maiv maaih yietc dauh kuv mienh. Weic naaiv, Tin-Hungh dingc hnyouv mietc So^ndom Zingh. Heuc Lotv mbuo hmuangv doic se Lotv caux jienv ninh nyei auv caux ninh nyei i dauh sieqv oix zuqc siepv-siepv nyei biaux cuotv koi So^ndom Zingh. Cuotv koi zingh liuz, maiv dungx dingh yiem zingh nyei ndau-baengh, oix zuqc hungx jienv wuov jiex mbong nor mingh. Lotv benx samh-samh soqv-soqv nyei mienh, donc nyei mienh. Hnangv naaic, fin-mienh maiv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv, fin-mienh gorngv camv nzunc nyei. Weic naaiv, Lotv mbuo biauv zong hmuangv doic haaix ndorqc, hiuv ndorqc fin-mienh gorngv nyei waac. Weic zuqc Lotv se benx donc nyei mienh, ninh gorngv ninh maiv haih biaux duqv hingh mingh taux wuov jiex mbong. Weic naaiv, yiem So^ndom Zingh ga'hlen maaih norm mungv faix nyei, mbuo heuc So^aa. Lotv ziouc tov fin-mienh gorngv, tov bun ninh mbuo hmuangv doic biaux mingh bingx jienv naaiv norm faix nyei mungv. Liuz fin-mienh ziouc mbuox Lotv, Hnangv naaic gaanv mingh aqv. Se gorngv Lotv maiv gaengh mingh, maiv gaengh cuotv koi So^ndom Zingh, fin-mienh maiv haih njiec buoz zoux haaix nyungc. Ninh mbuo biaux jienv mingh taux So^aa Zingh, mba'hnoi ziouc cuotv daaih. Liuz Ziouv ziouc liemh zeih bun douz yiem lungh njiec daaih, buov zieqc nzengc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, mietc nzengc yietc zungv liemh mienh, liemh ndau cuotv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Liuz tiux mingh nyei ziangh hoc, Lotv nyei auv yiem nqaang ziouc maiv gunv duqv ganh aqv, ziouc huin nqaang daaih mangc. Maiv gunv ndaangc fin-mienh gorngv ziex nzunc heuc tiux jienv mingh, maiv dungx huin nqaang mangc, liemh maiv dungx dingh. Mv baac weic So^ndom Zingh maaih Lotv mbuo nyei jaa-dingh, yaac benx ndau-touv baengh nyei dorngx, longx nyei dorngx, zoux bun Lotv nyei auv haiz korv-fiqv, ziouc maiv gamh nziex Tin-Hungh longc fin-mienh hatc nyei waac, ziouc huin nqaang mangc gaax So^ndom Zingh. Liemh zeih ziouc zuqc daic, liemh zeih ziouc butv nzauh dongc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Naaiv baamh gen nyei njien-youh, naaiv baamh gen nyei nauc ngaetc, naaiv baamh gen nyei yietc zungv zuiz, zoux bun mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh mbuo nyei m'normh hoz, zoux bun mbuo nyei m'normh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Baulo kuinx taux Ti^mo^tai nor, ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hliouv normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laaic. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih fatv gau bun taux mbuo ih jaax hnoi naaiv gitv lungh ndiev mv zeiz? Mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, mienh maiv oix muangx Ging-Sou nyei waac aqv. Zunh doz ndaauv mienh maiv oix muangx aqv. Mv baac ga'nyiec nyei gouv-laaic muangx ziangh hnoi, muangx ziangh hlaax nyieqc, zungv maiv youx. Muangx mingh muangx daaih juangc yietc diuh gouv, mv baac maiv youx. Daaux nzuonx, se gorngv gorngv taux Ging-Sou nor, oix zotv jienv m'normh maiv muangx. Mangc yietc diuh gouv ninh mbuo benx cuotv faang nangh daaih, yietc hnoi mangc 30 buon, hnoi-hnoi zorqv jienv ziangh hoc, longc ziangh hoc ndaauv nyei yietc hlaax nyieqc, kungx oix weic hiuv duqv wuov diuh gouv wuov dauh mienh hnangv haaix nor. Mv baac mienh njaaux Ging-Sou guiex Facebook, mienh njaaux Ging-Sou guiex YouTube, 10 buon, 15 buon, 20 buon, la'haaix ndaauv gau mv fungc aqv, youx gau mv fungc aqv. Oix zatv jiex ganh norm dorngx mv baac maiv haih fungc zoux, weic zuqc ga'hlen mienh maaih mienh mangc jienv mbuo. Dongh naaiv aqv, naaiv baamh gen nyei ziex nyungc njien-youh haih baeng mbuo, dorh mbuo, zoux bun mbuo yietc dauh dongh muangx waac nyei mienh tiuv nzuonx, ih zanc benx m'normh hlo nyei mienh, maiv oix muangx zien leiz, maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aqv. Maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv oix muangx zien leiz nyei mienh, yie sienx dingc gorngv zaih deix nziouv deix, wuov dauh mienh ziouc hnangv Lotv nyei auv nor, weic naaiv baamh gen nyei njien-youh, weic naaiv baamh gen nyei ziex nyungc nauc ngaetc, ziouc huin nqaang Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Hnangv norm dang douh aav lamh daaih, dongh yiem hmuangv haic nyei wuom-muonz, hnangv nduqc laanh mienh gaanv borngz jienv mingh, maiv maaih haaix dauh buatc haaix hnyouv nzauh haic. Win mangc yie mbuo nyei sin hlen, maiv haaix dauh dongh hnyouv nzauh haic, fai maaih haaix dauh dongh zuov zien hnamv, orn hnyouv nyei waac bun mbuo ganh mingh lorz dongh zuov. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv, yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Giduc se benx zien nyei njang, dongh dorh jauv yiem hmuangv baamh gen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc zatv hnyouv jiex lomh nzoih zunc Ziouv nyei mbuox, bun lungh ndiev se maaih camv haic. Fungx bun Tin-Hungh tengx dorh mbuo, nanv jienv mbuo lomh nzoih jiu tong longx. Tin-Hungh nyei zien hnamv yietc liuz meih haih goiv yiem. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv, yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Giduc se benx zien nyei njang, dongh dorh jauv yiem hmuangx baamh gen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc zatv hnyouv njiec lomh nzoih zunc Ziouv nyei mbuox, bun lungh ndiev mienh Gong-bou se maaih camv haic, fungx bun Tin-Hungh tengx dorh mbuo, nanv jienv mbuo lomh nzoih jiu tong longx. Tin-Hungh nyei zien hnamv yietc liuz meih haih goiv yiem. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv, yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh gorngv, Yietc dauh yiem Ziouv. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc. Naaiv baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc zoux bun mbuo hluotv Ziouv Tin-Hungh. Lotv nyei auv zuqc guangc maengc se weic zuqc ninh korv-fiqv ninh nyei deic-bung, korv-fiqv ninh nyei jaa-dingh, ziouc huin nqaang mangc dongh wuov So^ndom Zingh, ziouc liemh zeih zuqc daic. Lotv nyei auv zuqc guangc maengc se ninh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh maiv gamh nziex yaac maiv ei jienv zoux. Tin-Hungh longc fin-mienh gorngv heuc ninh maiv dungx huin nqaang, liemh maiv dungx dingh, mv baac ninh dingh, ninh huin nqaang, ziouc liemh zeih zuqc daic. Yiem da'faam ginc bun mbuo buatc taux Lotv nyei auv zuqc daic se weic zuqc ninh huotv nqaang. Ninh nyei zaux maiv yangh jienv dongh ninh dingc daaih nyei dorngx mingh. Mingh taux ndaamv-jauv ziouc dingh, mingh taux ndaamv-jauv ziouc dingh zaux huotv nqaang, huin nqaang mangc gaax So^ndom Zingh. Lotv mbuo i hmuangv caux ninh nyei i dauh sieqv, ninh mbuo oix zuqc mingh siepv, weic zuqc ziangh hoc maiv maaih bun ninh mbuo ndongc haaix camv. Maiv zeiz yietc binc mingh taux ndaamv-jauv aengx yietc binc hitv kuonx. Maiv zeiz mingh taux ndaamv-jauv aengx maaih ziangh hoc huin nqaang mangc nzuonx. Weic zuqc naaiv norm ziangh hoc Lotv mbuo hmuangv doic se coqv biaux maengc. Maiv maaih ziangh hoc bun ninh mbuo dingh, maiv maaih ziangh hoc bun ninh mbuo hitv kuonx, maiv maaih ziangh hoc bun ninh mbuo huin nqaang, maiv maaih ziangh hoc bun ninh mbuo zoux ganh nyungc aqv. Mv baac Lotv nyei auv maiv gamh nziex Tin-Hungh. Nziex gorngv naaic Tin-Hungh gorngv a'nziaauc, nziex gorngv naaic Tin-Hungh gorngv nduov, ziouc dingh, ziouc aengx huin nqaang mangc, ziouc liemh zeih zuqc daic, maiv maaih ziangh hoc goiv yienc, maiv maaih ziangh hoc nyiemc zuiz aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ih jaax hnoi mbuo yaac weic naaiv seix zaangc mbuo huotv nqaang mv zeiz? Maaih mienh sienx Ziouv daaih weic naaiv baamh gen nyei njien-youh, weic naaiv baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc, weic naaiv baamh gen nyei zinh nyaanh, mbuo ziouc ginv zinh nyaanh, ginv mengh dauh mengh hoc, ginv njien-youh, mbuo huotv nqaang Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix waac gorngv cuotv maiv zeiz ndortv ndau, mv baac maaih mienh camv nyei, mbuo samx mangc maah! Naaiv deix mienh yiem jiu-baang doic maaih, jiu-baang mienh gox yaac maaih, yiem Ziouv nyei bou zoux fin-saeng nyei mienh yaac maaih. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie caux meih, cin-maanc maiv dungx bun yie caux meih yiem njiec naaiv yiemc mienh. Se gorngv mbuo yiem njiec naaiv yiemc mienh nor, setv mueiz mbuo m'daaih hnangv Lotv nyei auv, mbuo zuqc mietc. Yiem Ging-Sou maaih Tin-Hungh laengz nyei waac, maaih Tin-Hungh hatc nyei waac. Tin-Hungh laengz nyei waac se mbuo sienx kaux ninh, ziepc zuoqv zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, setv mueiz mbuo duqv njien-youh orn-lorqc, setv mueiz mbuo duqv maaih domh zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh yietc liuz yietc seix. Daaux nzuonx, Ging-Sou yaac maaih hatc nyei waac jienv nyei bun taux mbuo, heuc mbuo maiv dungx zoux naaiv nyungc, maiv dungx zoux wuov nyungc. Mbuo maiv maaih ziangh hoc saauv yiem naaiv. Mv baac yie sienx gorngv mbuo muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo zungv mengh baeqc Tin-Hungh hatc nyei waac. Tov mbuo maiv dungx daamv hlo hnangv Lotv nyei auv nor, nziex gorngv naaic Tin-Hungh gorngv nduov, nziex gorngv naaic Tin-Hungh gorngv a'nziaauc, liuz bungx laangc nyei seix gaax Tin-Hungh, ziouc liemh zeih zuqc daic, liemh zeih benx nzauh dongc. Baamh gen maaih ziex nyungc oix baeng mbuo, oix yuoqc mbuo mingh. Mienh muoz aac, tov kaux Tin-Hungh nyei qaqv souv wuonv oc. Ziouv daaih nyei hnoi yiem faatv aqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hingh.